Aloha nō kākou e nā makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka leo aloha e hea ʻia nei mai kahi pae a kahi pae o ka ʻāina a puni nā moku, ka leo e lohe ʻia nei i ka makani pā ʻolu ma ka lae o Kalāʻau a e kūpinaʻi aʻe nei i nā pali kūnihinihi o Wailau. He kini a he lau nā hoa e hea ai, a he kani leʻa ia ke lohe mai. Eia lā au ʻo Puakea. Eia au ʻo Hauʻoli. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. E aloha kākou. A i hea lā kākou? I Molokaʻi paha kākou. ʻO ia paha, ʻo ia kahi o ka lae o Kalāʻau a me Wailau, kēlā mau pali kūnihinihi. Eia naʻe, e hoʻokani ʻia ana kekahi līpine i hoʻopaʻa ʻia ma Molokaʻi. I kēlā pule aku nei, ua hele ʻo Ka Leo Hawaiʻi i Molokaʻi a ua launa me ka poʻe kūpuna i laila. Ua haʻi ʻē mākou iā ʻoukou, pili ana i kēia pahuhopu. Ua hoʻokō maikaʻi ʻia, a ua hālāwai mākou i ka hale o Clara Kū, aia nō ma Hoʻolehua. ʻAe, ka ʻāina pulapula o Hoʻolehua. ʻAe. A ʻo māua ʻo Tuti kai hele aku i laila no ka mea ua hoʻi koke mai ʻo Hauʻoli ma ia huakaʻi. A e hoʻokani ʻia ana ka leo o o mākou ʻeono, no ka mea ua hālāwai me nā kūpuna ʻehā, a ʻo ia kāu e lohe ai kēia ahiahi, ka leo aloha o Molokaʻi. A eia lā ia, aloha. Kana wahi mikini ma ʻō ala, pono paha e hoʻolauna mai iā kākou iho i paʻa ka inoa me ke ʻano o ka leo, ke hoʻolohe ʻia ma hope mai, e maopopo leʻa ana ka mea hoʻolohe, oh, ʻo Aunty Lani kēlā, a ʻo Puakea kēlā, ʻo Aunty Clara kēlā. So hiki paha ke ʻo iaʻu nei, nīnau iā ʻoukou, ʻo ia, noi iā ʻoukou e ʻōlelo iki mai, e Aunty Lani, aloha kāua. ʻAe, aloha mai Puakea. Ah. Pehea lā? ʻO wai kou inoa piha? Koʻu inoa piha? A ma mua koʻu male ʻana ʻo Lani Lopez. ʻO he Lopez ʻoe? ʻAe. Male ʻoe iā A koʻu, koʻu pāpā he Pilipino Paniolo Pākē. ʻO ia? ʻAe, pululē. Hui maikaʻi kēlā. A no hea mai kou makua kāne? No ka ʻāina Pilipino. ʻO ia? Ia, hiki mai ʻo ia ma ʻaneʻi nei, a ʻaʻole i neʻi nei. E hiki mai ʻo ia i Hawaiʻi, ka, ka mahi, manawa mahikō. A, ʻo ia, lawe ʻia mai Ia, lawe ʻia mai kēia poʻe a wahi a ka haole alien. Ia, maikaʻi. He alien hoʻi kou pāpā. ʻAe, yeah. No makahiki a pau, hele ʻoe i ka mea, ka hale leka. E, hoʻopaʻa inoa. Hoʻopaʻa inoa. Inā, inā ʻaʻole, a hopu ʻia hoʻi i loko o ka mea. Yeah. A pehea kou makuahine, he, he Hawaiʻi paha? He wahi Hawaiʻi, Hawaiʻi piha. No Maui a koʻu māmā, koʻu mau māmā. Oh ia. No i Kīpuhulu. Ke, ia, ma kēlā ʻaoʻao o Hāna, Kīpuhulu. ʻO wai ka inoa o kou makuahine? Koʻu makuahine ʻo Keanu Kapakaha. Kapakaha. ʻAe. But you, you know, ke ʻano nō hoʻi ke kākou ka poʻe Hawaiʻi. Hele mai ia mau makahiki ʻokoʻa ke ʻano ka inoa, you know. Hoʻololiloli ʻia. Hoʻololiloli ʻia. But akā nō naʻe, ka inoa mua a ʻo ia nō kaʻu e mālama. Koʻu kupuna wahine ʻo a Ahulimoku. A ʻo ia, Ahulimoku. Yeah. No Maui mai ʻo ia? No, yeah, no laila, no, no Kīpuhulu. A, ʻo ia. Yeah, no, a, A make koʻu māmā 26 makahiki, ʻelima makahiki wau i kēlā manawa. E hāʻule ana koʻu māmā. Mālama koʻu kūkū iaʻu. Yeah. A pēlā paha ʻoe i aʻo ai ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, no ka mea, i ka wā ma mua, ʻaʻole hiki iaʻu ke walaʻau haole iā ia no ka hoʻomaka wau hele ke kula. I kinohi ai, ʻaʻole hiki iaʻu ke walaʻau haole. Hele wau ke kula he mau mahina hiki a aia hiki iaʻu ke walaʻau liʻiliʻi ʻaʻole hoʻi maikaʻi loa. ʻAno ʻē, ʻano ʻē ka ka puka ʻana mai ka waha mai. Ke mea mele ka ka ke kuma, read this word, father, iaʻu hoʻi fara. Yeah, yeah. Yeah, ʻaʻole hiki, yeah. Yeah, so, hele wau ke kula a hiki ka maʻa ʻana ka ʻōlelo haole. Ma hea ʻoe i kēlā manawa, i kēlā kula? I Kīpuhulu. Kīpuhulu nō? ʻAe. He, he wahi, he ʻāina mahi kō kēlā i kēlā manawa. A ʻai ma laila ka mila, mila wili kō, yeah, ma, ma laila, Kīpuhulu. Poʻe mahi kō wale nō kēlā wahi, yeah. Pēlā me koʻu wahi a kuʻu tūtū, puni mākou i ka māla kō. Yeah. Yeah, so ke hele mai ka manawa a puhi i ka, ka māla kō, a ke hele maila ka luna i kou hale, e pani ʻoe kou puka i ka lā ʻapōpō, kou makani, a mea puka aniani. Ah, ʻo ia ka mea e puhi ana. Yeah, puhi ana. A hele māua koʻu, me koʻu tūtū a hele, hele māua i kahakai paha, a pēlā wai, yeah, pēlā wale aku. ʻAʻole hoʻi, yeah. No ka mea, pili ka māla kō i ko mākou hale. Inā, ʻaʻole hohono ka hale i ka hopena? Yeah, ke pau, ʻae. Hohono nā mea o loko o loko ka hale, ʻae, pololoi. But he, ʻaʻole hiki iā mākou ke walaʻau kēlā manawa, yeah. ʻAʻole, well, ʻaʻole noʻu iho, he keiki wale nō wau i kēlā manawa, yeah. Koʻu kūkū, yeah. Koʻu kūkū, yeah. A iā ia ka kuleana, yeah. Yeah. So, ʻo wau nō me koʻu tūtū, a nui wale aku, ʻelima mākou nā moʻopuna āna i mālama ai iā mākou i kēlā manawa, ʻelima mākou. Mau hoahānau, ʻo wau hoʻokahi wale nō keiki me kuʻu mau mākua. ʻAʻole keikūhine, ʻaʻole keikunāne, ʻo wau wale nō. Yeah. He pailani paha ʻoe i kēlā manawa? Well. He keiki pailani. Oh, well, ʻaʻole wau. ʻAʻole i kou manaʻo. Yeah, ʻaʻole, ʻaʻole. No ka mea, ʻaʻole wau hoʻolana, you know, ke i ka wā, i koʻu wā liʻiliʻi. ʻO ia ka manaʻo mau o ka pailani. Yeah, ʻae. ʻAʻole wau he pailani. Yeah, ʻaʻole. ʻAʻole. Hoʻolohe. No ka mea, inā ʻaʻole hoʻolohe, a pā nō kou wāwae i ka lāʻau. Oh, i kēlā ʻano lāʻau liʻiliʻi, kēlā lāʻau pili. Pulumi nīʻau, ka ka mea koʻokoʻo nō hoʻi. A ʻeha nō hoʻi kēlā mea. ʻAe. Pā i kou ʻili. Mai, mai ʻoe a hoʻomanihe iā Tūtū. Hoʻolohe ʻoe iā ia. ʻO ia, ʻo ia ka, ʻo ia ka haku helu ʻekahi. ʻAe, ʻae. Pololoi, ʻo ia ka haku helu ʻekahi. Me Auntie Cleo, ʻo ia ka haku helu ʻekahi, inā e ʻōlelo mai ʻoe a ʻo ia ka lua kēia manawa. Hiki paha ke noi iā ʻoe e ʻōlelo mai Auntie Cleo, kahi mea i paʻa kou leo ma kēia wahi hoʻolauna. ʻEā. ʻOe kaea. ʻAʻole nō wau kaea. ʻOe kaea iaʻu, ʻoe maoli iā ʻoe ʻo kuʻu inoa. Hoʻolauna hou mai e ʻoluʻolu. ʻAe, ke ʻoluʻolu, hoʻolauna hou mai. ʻEā. Aloha nō iā ʻoukou. Aloha nō. E, he hana a koʻikoʻi kēia, akā, ma mua ko kuʻu haʻi ʻana i kuʻu inoa, ke mahalo nei au i ko mākou Makua i loko o ka lani. A iā ia ka mea nui i kēia lā, hāʻawi ʻana mai iaʻu ka ikaika a me ka naʻauao e hiki e noho pū me ʻoukou ke kakahiaka e Puakea. Aloha nō. Aloha nō nā kūpuna i hala, a kuʻu inoa nō hoʻi. He kupa au no ka ʻāina o Molokaʻi, hānau ʻia au ma ka ʻahupuaʻa o Kūlāloa ma Pulehu Molokaʻi. Ma laila kuʻu ʻāina hānau. A nui, nui nō hoʻi ka, ka aloha i ke ʻana iā ʻoukou. Aloha wau iā ʻoe e Puakea. Ma nā au i hui me ʻoe, he keiki ʻoe, he keiki ʻoe, ʻano a pili i kuʻu puʻuwai. Oh, mahalo hoʻi wau iā ʻoe. Manaʻo kala Ko kaukaʻi ana ʻoe iaʻu i kēlā lā, Auntie Clara, nāu ka pule, a me Auntie Allie, ʻole Auntie Allie, Allie yes, a Auntie Clara haʻawi i ka pule. But kala lā, ʻano aloha wau iā Auntie Rachel Kuʻilehau. Oh, ʻae. I think ʻo ʻo ia ka mea i hoʻāla mai iaʻu i kēia kumuhana me me ʻoukou. ʻO ia, nāna hoʻi i hoʻolale mai a hoʻāla. ʻAʻole. ʻO ia kuʻu manaʻo, ʻo ia kuʻu manaʻo. 'Cause ʻo ia kona lā maka, mau makahiki, 87 makahiki ʻo Auntie Rachel i hāʻule ai. ʻAe. Kēlā makahiki aku nei, ʻeā? Yeah, ʻae, kēlā makahiki aku nei. ʻO ia. He, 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 he kupuna ʻano kaulana kēia. A no, no Maui nō hoʻi ʻo Auntie Rachel. A neʻe mai ʻo ia noho ma Molokaʻi nei. He ʻohana kēlā no Auntie Nene wale. Anthony Lepa. A mālīwe nō hoʻi ka noʻonoʻo ʻana noho wau i kuʻu hale. He hale hou kēia naʻu, 19 makahiki kēia manawa. Akā, nui ke aloha i kuʻu home. Nui ke aloha. Kekahi manawa hiki nō iaʻu ke noho mai, a ʻole, oh, ʻo ʻoe wale nō, a yeah, ma ka kino, wau wale nō. A ma ka ʻuhane, aia nō ke Akua. Nā, nā kihi ʻehā o kuʻu, kuʻu, kuʻu hale. A me i ka waena o kuʻu hale. A ka wahi moʻopuna, ke kiʻi paʻowala, he moʻopuna, aloha wau iā ia. Nui ka aloha. Ko, i kēia moʻopuna, alo, aloha wau iā ʻoukou. ʻAʻole hiki nā makuahine, ʻaʻole hiki ka, ka ʻeke e puhi paka loko o ka hale. E puhi ka ʻili o loko o ka hale. Ma muli o kēia moʻopuna? Ma kēia moʻopuna. A ʻo wai ka inoa o kēia moʻopuna kēlā? Kesta Travis kū i ke ao o nui hoʻomiomio i ka lani kū. Ah, ʻo ia. Yeah. Yeah. I, ke, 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 ke kiʻi. Nui, nui nā poʻe hele mai ʻike. Kēia moʻopuna wale nō ka kiʻi. Loko o ka hale. A ʻike wau a kau hoʻi ia ma luna pono o kou moe. Pololei nō i kēlā. He, he, he keiki kaulana ʻo ia. Keiki kaulana ʻo ia. ʻO ia. But aloha wau i kēia keiki, ʻaʻole wau hilahila, e ʻōlelo i ka poʻe. ʻO ke keiki kēia, ʻaʻole wau ʻike i kona pāpā i kēia lā. But akā, he keiki ʻo he moʻopuna ʻo ia i aʻo mai nā ʻano mea like ʻole mai, maikaʻi. Ma mua o kona hāʻule ʻana, bapakīʻu ʻia ʻo ia, he elder ʻo ia no ka Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Oh, Molomona. Yeah. ʻEhia ona makahiki kēlā manawa? 17. ʻEu hoʻi ʻo ia. 17. Ka lā ʻekolu kumukahi o kēia mahina a hiki iā ia ka 18. Aia ʻo ia i kēlā ulia mokulele. Ai, ai kēlā hui Molokaʻi haʻi mai mai Maui mai. He was one of them. Ai, ua luʻuluʻu ʻo Molokaʻi i kēlā manawa. Yeah. Molokaʻi a puni. Yeah, ʻike wau. Puni, puni. Ai. All around. No laila, ʻaʻole ʻoe mehameha i ʻaneʻi no ka mea, loaʻa ka poʻe poʻe pili iā ʻoe. E noho pū ʻoe me kāu kaikamahine? ʻO wai kona inoa? ʻO Luisa. E naʻe, ʻo wai kona inoa? Kapa, kapa, kapa. Luisa Pohado. A kapa mau ʻia ʻo ia ʻo Sista. Sista, Sista ku. La. Inoa kamaʻāina. ʻEono keiki kāne. Yeah, ʻelua keiki wahine. So ʻo ia ʻo Sista. ʻO ia ʻo Sista. A ʻo wai ke kaikamahine ʻē aʻe? A, a, aia ʻo Sweetheart ka māmā o kēia keiki. A, Ai, Sweetheart. ai ʻo i Honolulu, ʻae. A, Sweetheart a me Sista. ʻAe, yeah. He poʻe pailani paha lāua. ʻElua, ʻehā, ʻelima, ʻeono paha kaikunāne. Ma lako i kēia. ʻEono. A hāʻule ʻehā, Ai. so ʻehā koe. ʻElua keiki kāne, ʻelua keiki wahine. Na kēia e mālama mai i ka hale nei. Yeah, nāna e mālama nei i ka hale e ka papa, ka mea, ka niho, ka kūlolo. ʻO ke mālama maikaʻi nei ʻo ia iā kākou nei, ʻeā? ʻO ia maikaʻi. Yeah. Ke kumuhana maikaʻi. Ma laila, ma kēlā ʻano, mālama ʻohana ʻo ia. Mālama ʻohana. ʻO kona inoa ʻo Pōhano. Oh, ʻeā. Pōhano. Aia ka ʻōlelo haole, the night of distinction. Ah, ʻo ia hoʻi. Yeah. ʻO ka ʻōlelo haole ʻo Louis. Ah, ʻo ia. That's my mama's name. Oh, a hāʻawi aku ʻoe i kēlā inoa iā ia. Ah, ʻo ia. A no Molokaʻi mai kou poʻe mākua? Kou mau mākua? No, kuʻu, kuʻu a mama no Maui ʻo ia. I ka manawa wau hānau ai, haʻalele mai kuʻu māmā. ʻEkolu makahiki wale nō au. ʻO ia. Na kuʻu poʻe kūpuna i mālama mai iaʻu. Ma Molokaʻi nei? Yeah, na kuʻu kūpuna i mālama iaʻu. A me kuʻu poʻe ʻanake, na lākou i mālama iaʻu. Ah, pōmaikaʻi hoʻi. E, ʻekolu māmā au. ʻO kahi māmā ʻo ia, my māmā. Yeah. E me number 2 māmā, number 3 māmā. Pōmaikaʻi hoʻi ʻoe inā ʻekolu ou māmā. Yeah. ʻAʻole. ʻAʻole. ʻO ka Kamaʻāina mākou i maʻu iho o ka makua kōlea. Kēlā, oh, kēlā, male hoa, a male hoa, male hoa. ʻAʻole, ʻaʻole. So, ʻaʻole paha pōmaikaʻi. No, ʻaʻole. Akā, ua noho ʻoe me nā kūpuna. Yeah, me kuʻu Yeah, maikaʻi. Pēlā ʻoe i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, pololei, pololei, he tūtū. Mai tūtū, a, uē. ʻAʻole hiki iā ʻoe ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole, ʻōlelo haole. Hoʻokae ʻo ia i ka ʻōlelo haole? Yeah, hoʻokae ʻoe i ka ʻōlelo haole, haole. ʻO wai nānā iā ia, ʻaʻole. ʻAe. A ma hea ʻo ia i noho ai ma, ma Hoʻolehua nei? ʻAʻole i. Ma Kūlahaloa. Kūla, Kūlahaloa. Ma Kūlehu, Molokaʻi. Kūlahaloa. Manaʻe. Ma Manaʻe, yeah. A ma laila. Ma laila ko. Ah, Ma laila kuʻu tūtū. I laila ʻoe. Ma, ma laila wau i hānau ʻia ai. ʻAe, a noho ai a A, nui. a nui. Ah, A pau a hele, hele ʻauana. Hele ʻauana? Hele ʻauana. O i nei. E, A hoʻi mai noho paʻa i Molokaʻi nei. A ma hope loa o ka kāne mai Maui mai a ʻo i kumu loa kēia. ʻĀina hoʻopulapula. E, ʻāina hoʻopulapula. A lōʻihi kou noho ʻana ma ʻaneʻi? Ma kēia. 70. Mai ka makahiki i 70? Yeah. ʻO ia. 60 makahiki au ma ʻaneʻi nei. 60 makahiki. Ma kēia ʻāina pulapula nei? ʻO ia, kēia. ʻAe. He kupa hoʻi ʻoe. ʻO Yeah. Ua hānai ʻoe kāu mau keiki Yeah, ma ah, ʻaneʻi? in the old house, at old house. ʻO ia. Kūkulu ʻia Yeah, kēia hale hou. hale hou kēia. Yeah. 19 makahiki o kēia manawa. Ah, ʻo ia. Ah. Yeah. ʻO ʻoe paha kahi o ka poʻe mua loa ma ka ʻāina hoʻopulapula nei? ʻAʻole, ʻaʻole. Mai a poʻe kūpuna, mai, mai in-law. Lākou, ʻo lākou. Lākou ka poʻe mua i nei a hoʻoili ʻia mai. Hoʻoili ka ʻāina iā ʻoe. Ah, ʻo ia. Pehea lā? Yeah. Yeah, 60 years. Pōmaikaʻi hoʻi. 60 years I stay on this lot. Yeah, hānai nā All, keiki. all right. E kamaliʻi. A ʻehia moʻopuna, nui nā moʻopuna. Nui nā moʻopuna. ʻAno kinikini nō. ʻAno nui nā moʻopuna. Moʻopuna i lā. E nā kupa i kulua. Yeah. ʻO ia. Ai, ua laha aku. Yeah, ua laha nō. Ua laha aku a hoʻoulu lāhui. Nui nā kuakahi, e, Tita? Yeah, yeah, yeah. Mea mai ʻoe, kualua kekahi. Kualua. Oh, maikaʻi. Yeah, maikaʻi. Pēlā, ola ai nā iwi. Yeah, ola, ola. Nā malama. A, ʻo ia. Nā malama, ola. ʻO ka lā hiki paha ke hoʻolauna mai kou hoa noho ma ʻaneʻi, ʻeā, Auntie Minerva. Hiki ke hoʻolui iā ʻoe a hoʻopūʻiwa kala mai. ʻEā. A ke ʻoluʻolu haʻi wale mai i kou inoa a, a kamaʻāina ka poʻe hoʻolohe i kou leo. Kuʻu inoa ʻo Minerva Kaleiwohi Kalāluhi koʻu inoa. Kalāluhi ka inoa ʻohana. ʻAe. A no hea mai ʻoe? Mai ka ʻāina ʻo Maui, Kaʻanapali. Oh, kēlā ʻaoʻao. Kaʻanapali. Kaʻanapali. Koʻu pāpā hana ʻo ia ma luna ka moku Kopaʻa. Oh, ʻeā, ma Kaʻanapali. Kaʻanapali. Nui ka hana mahi kō kēlā ʻaoʻao, ʻeā? ʻAe. So, ka, ua, ua hana kuʻu pāpā me Herbert Paleka ma, ma, ma Kolo. Ma Kolo. He, he uapo paha. He, he uapo kēlā ma mua. A neʻe kou mau mākua i, i Mauna Loa. Mauna Loa Molokaʻi nei? ʻAe. Ah, ʻeā. A neʻe pū mākou nā, nā keiki ʻEā. A, a noho i Mauna Loa. ʻEā. He aha kāna hana ma Mauna Loa? He, ʻaʻohe moku ma laila? Hana, hana ʻo ia me, me Herbert Paleka ma, ma Kolo. Ka uapo. A, ʻo ia. Oh. Aia ka, a. Me the bad, bad food. A, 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 oh, halihali ʻia ke kō maikaʻi mai Halihali, paina ʻāpala. Oh, paina ʻāpala. ʻAi ʻoe i ka ʻāina o Molokaʻi kēia. A, ʻo ia. ʻO Kolo. ʻAe. Oh, ua manaʻo wau ʻai paha ʻo Kolo ma Maui. ʻAʻole. ʻAʻole wau, ʻaʻole wau akamai i kēia ʻano. ʻAe ʻo Kolo ma kēlā ʻaoʻao o Kaunakakai. Ma Mauna Loa. Ma Pili Kai. Ma Mauna Loa. Hoʻomaopopo mai. ʻAʻole wau i ʻike maka kēlā ʻaoʻao o Mauna Loa. ʻO kala mai iaʻu. Oh, naʻu ka hewa, pono wau. Yeah, ʻai iā ʻoe ka hewa, pololei kēlā. Ia, hana ʻo ia me Paleka ma Me, laila. me, me Paleka. Yeah. Mai, mai ka uapo o, o, Kolo. Kolo. Ah, halihali painapala. Hala. Hala kahiki. ʻAe, hala kahiki. Hala kahiki. Yeah. Hale, lawe ʻia i hea? Lawe ʻia i Honolulu paha? ʻAe, i Honolulu. A hana kou makuakāne ma luna o ka moku? ʻAe. Ah, ʻo ia, he pailaka paha he. Finger, finger, you said it. Ka mea mīkini, halihali ka mea. Halihali ka pahu, hoʻokau i nuna ka barge. Kēlā kalaka, a hāpai a halihali. A, ʻo ia. Oh, ʻeā. Kala mai iaʻu, noho. ʻAʻole. ʻAʻole, kita. Kahi manaʻo pēlā. No, kekahi manawa hemahema. ʻAʻole pilikia. Kita. Ia, ma koʻu, mamake wau ʻōlelo koke aku, ma koʻu keʻena aia kahi hōʻailona nui me kēia, me ka ʻōlelo, a hewa nō he hale kanaka. ʻAʻohe hewa o ka hale kanaka ʻole. Ia, maikaʻi He hale kēlā. kanaka kēia, inā kala mai inā hewa kēia. Ia, pololei, maikaʻi. So, ua neʻe mai ʻoukou a noho ma Mauna Loa? Ma, ma Mauna Loa. A, pehea ʻo Mauna Loa i kēlā manawa? He, he kūlana kauhale kēlā, he kaona nui ʻo Mauna Loa i ia manawa? ʻAʻole ke, kēlā manawa, ʻae. Nui ka poʻe Ma kēlā i noho ʻeā, ʻeā. i Mauna Loa. I kēia manawa, ʻano ʻokoʻa, ʻeā, ka noho ʻana ma laila. ʻAʻole nui ka poʻe e noho nei ma laila. Nui, nui. Nui nō? Nui nō. Nui nō nā poʻe noho nei. Nui nō. ʻOkoʻa ka noho ʻana, ka, ka wahi. Ka wahi, ʻeā. Yeah, mai mua, ma mua mai. How you, how you say plantation? ʻO kēlā Mahi kō, mahi, mahi. mahi, mahi halakahiki. Yeah, mahi, yeah, pololei. He, he mahi halakahiki kēlā wahi holoʻokoʻa, ʻeā, ma mua. Mai hoʻolua, hoʻolehua lawe i ka hala i Mauna Loa. Mauna Loa. I lawe i Kolo. I, i, i Kolo. I Kolo. I kēlā manawa, pehea, ʻaʻohe uapo ma Kaunakakai nei? Ne, ʻaʻole uapo. Ah, ʻo Kolo ka uapo nui. Ia, ʻae, pololei. Ah, ʻo ia. So ua hānai ʻia ʻoe ma laila, ma Mauna Loa? E, ʻanakē? Hānai ʻia wau i, i, No Maui ʻo ia. Ua hānai ʻia ʻoe ma Maui? ʻAe. ʻEhia ou makahiki ʻoe i neʻe mai ai i Molokaʻi nei? ʻŌpio ʻoe ia manawa iā ʻoe i neʻe mai i Molokaʻi nei? ʻAe, ʻōpiopio wau. ʻEhia ou makahiki kēlā manawa ma, hele kula mau ʻoe i kēlā manawa? Hele wau i ke kula ʻo Kaluaʻaha. Kaluaʻaha kēlā manawa. Oh, ma kēlā ʻaoʻao o Mauna. O, o, o. Ma ka East End. East, East End. Mana e o Pala mai ko mākou hupua mea, ʻaʻole mākou heluhelu, ʻaʻole hoʻopaʻa haʻawina. Hewa hoʻi ke. Hewa nō. Ai ʻo Kaluaʻaha mana e. ʻAe, ma, ʻae. Koke kou wahi noho ai. ʻAe. Ualapuʻe at that time was the capital. Oh, Ualapuʻe ma pili kēlā ʻaoʻao. No, no, the old Kaluaʻaha school, we talking about the old Kaluaʻaha school. They Kaluaʻaha have the new school. housing over there now. Yeah, that, that Yeah. house is over there. That was, Oh, that's yeah. the old ʻO ia kou Kaluaʻaha, wahi. that's where I went to school. The school, yeah. ʻO ia Yeah. kahi o ke kula maikaʻi, o he kula maikaʻi ko laila. Kula Kēlā maikaʻi. manawa. ʻAe. Kaluaʻaha. Kaluaʻaha. ʻAe. And what you call it, just recently we celebrated. Eia lā mākou ma KCCN kēia lā hapalua hola ʻehiku kēia, akā ke hoʻolohe nei ʻoukou i ka lipine i hoʻopaʻa ʻia ma Molokaʻi ka lā 24 o Iune. Me ka mahalo nui i ka poʻe kūpuna o laila a me ka mahalo nui pū i ka hui ʻo Grace Pacific Construction na lākou i paipai a kākoʻo i ka papahana nei. ʻEā, aloha. Kala mai e. E hele paha ʻoe i laila i kona mau, kona manawa ma mua loa, ʻeā? ʻAe, kēlā kula ma, ma, Kilohana. ʻO ia kou wahi noho nei, ʻeā, Aunty, Ia, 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 kēlā kula, ia. Koke iā Kilohana. I mua o koʻu hale. A, ʻo ia. Akā, ua noho ʻoukou ma Mauna Loa, a hele ʻoe i ke kula ma Kaluaʻaha, a i ʻole ua neʻe paha a kēlā. ʻO kuʻu wā ma mua ka hele ʻana o koʻu mau mākua i, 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 Mauna Loa. Noho mākou ma, ma Kaʻamola. Kaʻamola, pili iā Ualapuʻe. ʻAneʻane. ʻAneʻane. Yeah, ʻaneʻane. E, a. Mau mile, yeah, maybe ʻelua, ʻelua hapa mile, I think. Oh, yeah. Mile, yeah, about 2 miles, yeah, from. ʻAʻole mamao loa. Ah. And hele wāwae mākou i, i ke kula o Kilohana. Ah, ʻelua mile paha ka hele ʻana. Yeah, ʻaʻole hiki koʻu pāpā e, e uku ai ka, ka mea. Ka bus. Ka ʻohua. Ka ʻohua. Hele wāwae. Hele wāwae. A ʻehia ko ʻoukou nui, ʻehia keiki ma kēia ʻohana? I had You give it. ʻO Minerva. Minerva. I mean, Minerva, you Gabriel, what you call it? Pua. Gabriel was the youngest. Yeah? Yeah, my, my, I had 7 in the family. Ah, And yeah. what you call my my brother, my sister passed away. Right now I have just one sister that's living. Ma Molokaʻi nei ʻoe ʻAe. e noho nei? ʻAe. Ah. A ʻo wai kona inoa? ʻO Pua. Pua Lima. Lima. Pua Lima. Ua kamaʻāina ʻoukou a pau i ko ʻoukou wā ʻōpio? Ia, ia. No ka mea, koʻu nīnau ʻana iā ia, ʻo wai kou poʻe kaikunāne, kaikaina a pēlā aku, na ʻolua hoʻi e hoʻomanaʻo, a ʻo Gabriel, ʻo Pua, ʻo mea. Hele pū ʻo me ke keiki ma hope mai. ʻO Gabriel he kupuna ʻo ia no ka hale kula ʻo Honokakai. Oh, no laila, ʻike nui ʻia kēia ʻohana. Yeah. Kamaʻāina mākou pau loa. Hele māua kau lio hoʻokahi manawa a huli. ʻOlua mai, ʻolua e ke Minerva. He pāpālua. ʻOlua e ke Minerva. Hele na kēia ʻai manakō. A na wai kēlā manakō? Na kekahi mea? No, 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 no kekahi poʻe pā. No, i kūʻā. ʻAʻole wau poina kēlā. ʻEhia ou mak ʻolua makahiki kēlā manawa? ʻUmikūmāono ou makahiki kēlā manawa. Kēlā. He mea maʻamau nō kēlā no nā ʻōpio. ʻAe. ʻO ʻAleʻaka Koko, eh? Mea ʻole kēlā. Mea ʻole kēlā. So, kohu like ko ʻolua makahiki, Aunty Lani, Aunty I think so. ʻEhia ou makahiki, Tita? No, 70 ʻO 70 kūmākolu. ʻO, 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 ʻo ia e koʻu mau, koʻu, koʻu mau, mau makahiki. 79 kaʻu. A, no laila, ʻo ʻoe ke alakaʻi i kēlā holo ʻana. ʻAʻole naʻu ka lio, nāna ka lio. So, ʻo wai hoʻi ke alakaʻi? Hōʻeu wale nō kaʻu. ʻO ia ka. Pehea kēia mau lā, kau lio nō ʻolua? ʻAʻole ʻAʻole hiki. Ua haki ke ʻau. ʻAuē, ʻaʻole paha. Haki ke ʻau. ʻAʻole hiki ke kau i luna ka lio. Kēlā lio a kākou i holo mai ai kēia lā, ua ʻano paʻakikī kona kau ʻana. Akā, ua ahonui, ua kau nō. Hewa nō hoʻi nā lio o ke au. Ke au, a, ʻaʻole like ka lio o ke au like me ka wā ma mua, e. ʻAe, pololoi, ʻae, hoʻolohe ka lio. Ua hele wau ke kula ma luna o ka lio. Malihini nā lio o ke au. ʻO ia aku ka kamaʻāina o nā lio i ka wā o ka i hala, e? Ka wā kahiko, ka lio o ka wā kahiko, kamaʻāina loa ʻia, e? ʻAe, malihini maoli ka hapanui o nā lio o kēia au, hana ʻia e Toyota ma Iāpana. ʻO ia ke ʻano o ka lio o kēia, Honda paha. Koʻu wā liʻiliʻi, hele wau i ke kula. Hoʻi mai wau mai, no ka mea mamao ko mākou wahi mai ke kula mai. Hoʻi mai wau ma ke alahele, loaʻa i ka, ka, he ho, he, he hoki kēia na, no koʻu ʻanakala. Kau au ma luna, hoʻi. ʻO ia. Yeah, hoʻi. ʻAʻole ʻeha hoʻi ʻo hope ala i kēlā. ʻAʻole wau makemake hele wāwae. Mamao, I think, ʻaneʻane paha ʻumi mile, you know. Kaʻu koho wale nō kēlā. Pehea ka ʻāwīwī o ka hoki, ke kau hoki? A, ʻaʻole ʻāwīwī. ʻAʻole holo yeah, yeah. Holo kūkū. Oh, ia. No laila, a, like paha me ka ʻāwīwī o ka hele wāwae ʻana? A, no, a, ʻo ia ka, ʻo ia ka mea ka hoki ma mua o ko ia. Inā ʻoe holo, ʻae. A, ʻo ia e kou ʻāwīwī. Inā e mālie hoʻi ka holo ʻana ma luna. ʻAe. Kume he, he hoki kamaʻāina kēlā, ʻaʻohe maka hoʻokomo ka kaulua. Huki aʻe nō ʻoe ka ʻaka. Yeah. Paʻi ko ʻokole, a hoʻi, hoʻi, hoʻi ka ua. ʻO ia ke ʻano o ka hoki, e? Yeah, yeah. ʻIke ʻoe i kona alahele. Yeah, ʻike, ʻae, pololei. Yeah. ʻO ka hoki hoʻi kēlā mea e iho ana ma ka lau papa kēia manawa. A ʻike lākou kēlā ala nihi, kēlā ala ʻike, ai, ʻaʻole wau i hele, akā mamake wau ʻike. Hele, hele paha kāua, akā. Maikaʻi, yeah. Kēia koʻu kōkoʻolua i ka hele ʻana i nā wahi like ʻole. Yeah, inā ʻo ka manawa hele. Yeah, hoihoi, hoihoi. Uʻi kēlā wahi. ʻAe, mamake wau ʻike maka. Ua ʻike wau mai ka mokulele wale. Koe aku ka hele kino ʻana. Maikaʻi kēlā wahi. Hele ʻoe ma laila, meha. ʻAʻole. Meha, meha. A he puke hou anei kēlā? ʻAʻole hoʻi ka leo, nā leo ʻO ia, na wai i kākau? Olivia. Meha. ʻO wai kēia? Ua ʻike ʻoe? Hoihoi. Robelo, Olivia Robelo Brita? Brita. Brita. Maikaʻi ka moʻolelo. No Molokaʻi nei nō ka moʻolelo. ʻAe, no Kalaupapa. Ma Kalaupapa. Kalaupapa. Mea hou paha ke, ʻae, ʻelua makahiki aku nei. Oh. Hiki ke kūʻai ʻia ma Molokaʻi nei? I don't know, Tita, where you find this magazine? Waiho wale ʻia. Waiho wale ʻia, yeah, pololei. Right on, sister. Yeah, ʻAe, ʻo wai ka hale paʻi? I mua nei paha. Hoihoi. Arizona Memorial Museum Association. Well, Paʻi ʻia ma ka Arizona Memorial. Ua ʻike ʻoe, ʻoe ke kumu, ua ola. Hoihoi. Kēia ʻano ʻōpio ʻaʻole i ʻike aku, ʻaʻole i ola aku, a i no ke ola nei ka me ka manaʻo, ua ʻike i nā mea a pau. Akā naʻe, ʻaʻole loa. ʻAʻole loa. ʻAe. Yeah. ʻAʻole pilikia. Kala mai, hiki paha ke hoʻolauna i ka, ka hā o ko kākou poʻe hoa kamaʻilio kēia lā. Maikaʻi, maikaʻi ʻoukou. A kāua Andy. Aloha mai. A, hiki paha ke noi iā ʻoe e haʻi mai i kou inoa. ʻAe, koʻu inoa ʻo Alice Kaleimanuia Pā Aiwohi. Kaleimanuia. A, he aha ka manaʻo o kēlā inoa? Kēlā inoa mai kuʻu kupuna. ʻAe. He kupuna ʻo ia i hānai, he auntie ʻo ia no kuʻu māmā. Oh, ʻeā. ʻAe. Ka manawa hānau i au, a lawe kuʻu kupuna Kaleimanuia a hānai iaʻu me kuʻu keikunāne. Oh. A ʻo wau ka keiki ʻelima. Nā keiki a pau kuʻu māmā a loaʻa 16. ʻAe. No laila, ʻo wau ka ʻelima a me kuʻu keikunāne ka ʻeono. And ka manawa hānau i au, hāʻawi kuʻu māmā i kuʻu kukū me ka manaʻo inā hāʻule ʻo lāua kekahi, hoʻi māua me kuʻu makua kāne me makuahine e noho ai. No laila, kēlā manawa, kuʻu pāpā loaʻa he ʻāina hoʻopulapula maneʻi i Hoʻolehua. A neʻe mākou nei i Molokaʻi i ka 1925. ʻAe. And uh, 60 a ʻoi maka, 67 makahiki aku nei. And hele mai mākou maneʻi e noho ai he ʻewalu keiki me kuʻu pāpā me kuʻu māmā. And ka manawa e noho ai kuʻu māmā, hānau hou kuʻu māmā, ʻekolu mau keiki. Ma ʻaneʻi. Ma ʻaneʻi i Molokaʻi. A hoʻo, ʻelua lāua i kanu ʻia ma ka Kēlā pailina. Ka pailina of Kamanawaianui. A, ʻo ia, ua kāʻalo kākou iā Kamanawaianui. Ka keiki i noho i, ʻo ia ʻo Keoki Pinao Pā a no hāʻawi kuʻu māmā i kona keikuhini kēia keiki and hele ʻo ia ma ka inoa ʻo Kahinu. Kahinu. Ah, ʻo ia ka. ʻElua, ʻelua o nā keiki o kuʻu māmā i hāʻawi i kuʻu, i kona keikuhini ʻo Mrs. Otto Kahinu. No ka mea, ʻaʻole loaʻa lāua keiki and kēlā manawa, ʻōlelo kuʻu pāpā me kuʻu māmā e hana pepa. Oh, e hānai ma ka pepa. Yeah, no ka mea he nui ka waiwai kēia mau mākua, mākua. Ah. And ʻaʻole loaʻa lākou keiki. So, ʻaʻole hiki ke lilo i So, hoʻoilina. right, no laila, hana ka pepa, so hele lāua ma ka inoa Otto Kahinu and George Pinao Kahinu. Oh, ʻo ia ka. Aha. Kamaʻāina hoʻi ʻoe? Yeah, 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 ʻo mākou nā ke ola pono o nā kūpuna. Oh, ʻo ia. ʻAe. And so, ʻo Keoki ka keiki 16. My mother had. ʻO ia ka, so ʻo ia ka muli loa? Oh, ʻo ia ka muli loa. Hele, hele wau noho maneʻi, 19, 25, hele ke kula i Kaunakakai. ʻO ia. Kēlā manawa ke kula ai ma ka, ka haukapila. Oh, ma kahi o ka haukapila e kū nei? That, that, yeah, ma laila ka. I kinohi ai, yeah. ʻAe. Ma laila. A manaʻo hoʻi wau, ma mua i, i, i Kalamaʻula, ʻeā? A no, then, Oh, no, neʻe. Oh, neʻe, mai laila mai i ka, oh, ʻo ia ka. ʻO ia. Yeah, neʻe i Kalamaʻula where, uh, Liliʻuokalani Trust. Yeah. Liliʻuokalani Trust, ma laila. Oh, ʻeā, ua ʻike wau kēlā wahi. Yeah. Neʻe lākou i loko o ka kaona Ah, kēia ʻo ia, manawa. Yeah, kahi o ke kula kiʻekiʻe e kū nei. ʻAʻole, ka, ka kula kiʻekiʻe noho nei i Hoʻolehua nei. Oh, ʻo ia. Yeah, ai Kahi ke kula. kula kamaliʻi wale nō ko ʻAe, ka, elementary. ah, ʻo ia. So, kahi o Kamaliʻi kēlā kula. liʻiliʻi. So, Ah, ʻo ia. ka manawa wau hele ma laila e aʻo i ke ʻōlelo Hawaiʻi kupuna, ʻōlelo wau nā keiki ma laila. Ka manawa hele wau i ke kula, ʻaʻole loaʻa kāmaʻa, ʻaʻole loaʻa, ʻaʻole loaʻa klipa, hele mākou wāwae wale nō. Ah, ʻo ia. Hele ma, ma ka wāwae, a noho mākou i kona kupuna hale me ka maliu. ʻO ia, ma kēlā ʻaoʻao. Ma, ma ka, Ma ka ma ka Lamaʻula. ʻaoʻao Kalamaʻula. So pēlā ʻoe i pili ai i kēlā ʻAe, ʻaoʻao. me, no ka I mea. loko kēlā hale nō a kākou noho nei, ʻAe. e? Kēlā, Ia, ʻaʻole kēlā hale. Oh, No, makai. that, Ma ka ʻaoʻao. ma ka ʻaoʻao. Ah, ʻo ia, ma kēlā ʻāina nō. Yeah. Ka hale o kona ʻankala noho nei me kona māmā a me kupuna wahine Robert Wilson. Wilson. ʻO ia ka hale mua mākou e noho ai. Ah, ʻo ia. Noho mākou ma laila ʻekolu mahina a neʻe mākou ma neʻi i I Hoʻolehua. Hoʻolehua. Ah, ʻo ia. A noho ʻoe i Hoʻolehua i kēia manawa? ʻO wau? ʻAe. ʻAʻole. Noho wau i Pumehana i Kaunakakai. Home Poʻe Home retired. Pumehana. Oh, he, No ka he. poʻe... Poʻe. Kūlana. Ah. Kūlana kiʻekiʻe. Right. ʻAe. Ai, loa i kēlā. E, he kūlana Ah, kiʻekiʻe ia. kēlā? ʻAe. Noho mākou ma laila. Wahi I laila hoʻomaha. hoʻi ʻo Esther Lemke. ʻAe. ʻAe, ʻae. Okay, okay, ua lohe mākou. Yeah. Manaʻo. Pehea ʻo ia? ʻIke ʻoe iā ia? ʻAe, hele wau e ʻike iā ia no ka mea nehinei he, he papa, he kahu nui mai Maui mai i hele mai i nānā i ko mākou hale. ʻO ia? No, no ka mea nui ka, ʻaʻole he nui ka pilikia, but nui nō hoʻi ka poʻe e nemanema ai. Ah, ʻo ia. Ha, he lula maʻamau kēlā. mea, e? ʻO ia. He lula maʻamau, yeah. So hele mai lākou e ʻike i ka E pono, ʻike i ka ka pono pono ʻole. e ʻōlelo nā mea maikaʻi. And kuʻu manaʻo, ko nā poʻe a pau i, i noho ma laila. ʻAʻole manaʻo maikaʻi. Oh, e, ʻAʻole manaʻo maikaʻi i ka, i ka hauʻoli e noho i loko he hale maʻemaʻe. ʻAe, ʻae, a me nā pono he Nā mea nui. pono maikaʻi. No ka mea, ma muli au e hele i loko laila, noho wau ma neʻi i Hoʻolehua i loko he He hale. kantina. Yeah. ʻAe, he kantina. Yeah. Uh-huh. Kēlā ʻano pahu Hale halihali ʻia, e? ʻAe. Halihali Pahu. ʻia. Yeah. Noho wau me kuʻu Hao. kāne i loko laila. ʻAe. Pehea i noho ai? Wai, no ka mea, Noʻonoʻo mākou i ko mākou kālā. A, ʻo ia. Loaʻa kēia kālā, hele ma luna ka ʻāina hoʻopulapula, no ka mea ʻaʻole kōkua mai ka poʻe Hawaiian Homes Commission iā mākou. So, Maikaʻi ia. And we, um, kūkulu mākou kēia container, but me nā kālā nā mahina a pau, kūʻai wau he wela heater. Oh, ʻeā, mea hoʻopumehana. ʻEā. And e ʻeku mākou i ka cesspool. A, ʻo ia, ma laila. And then kū mākou he hale ʻauʻau. Ah, pili ko ka mea. Yeah, and me he hale pili ʻāina a me ʻai. Ua hoʻolilo ʻia kēia i hale hoʻi no ʻolua. And maikaʻi ka noho ʻana o wau me kuʻu kāne. ʻEā. Hiki e e māua e noho me kēlā no ka mea ʻaʻole loaʻa ka kamaliʻi. But inā e kamaliʻi ʻaʻole hiki ai. ʻEā. No ka mea, ka manawa māua e hele e ma laila, kali mākou i ka pō a hele ʻauʻau. A hiki kēlā, kēlā keiki noho a ma waho o laila, nāna hāʻawi iaʻu kuʻu hale ʻauʻau. ʻO ia, ʻo ia ʻoe, hoʻolako mai. Lihau. Oh, Danny. Oh, Danny yeah. Lihau. Oh. And then kūkulu ʻo ia kēia hale ʻauʻau and no laila, oh. Ka noho ʻana maikaʻi. Makemake wau a hauʻoli. Nui ka ka huhū nā ʻohana me nā keiki. But ʻōlelo wau, aloha wau kuʻu kāne. Makemake ʻo ia e hele mai i ka ʻāina e noho ai. A, ʻo ia. So, ʻaʻole ʻo ia he kanaka a a mahiʻai. ʻO ia. ʻAʻole ʻo ia he kanaka mahiʻai no ka mea ʻaʻole akā ka manaʻo e hele ma luna ka ʻāina hoʻopulapula e noho ai makemake ʻo ia. So, ʻōlelo wau iā ia, ʻo wau ka mea mahiʻai no ka mea noho mau, noho wau ma neʻi mai 15, 1995 a hiki 1934. Hele wau i Honolulu e noho ai. A na kēia kāne ʻekolu wau, ʻo ia ka kāne mua e hele mai e noi i kuʻu māmā me kuʻu pāpā no kuʻu lima. ʻŌlelo wau i i ʻo ia me kona pāpā ʻaʻole wau e makemake e male ai no ka mea 16 makahiki wale nō. ʻAi, he keiki hoʻi. Ka manawa wau e hele mai noho ai me kuʻu māmā, ʻo ia ka manawa e aʻo mai kuʻu māmā iaʻu ka hana ʻana. Noho wau me kuʻu kūkū, ʻaʻole wau hana nā ʻAʻole hana. ʻO ia, he pailani maoli kēia. Pololei. ʻO ia, ʻaʻole kēlā he hoʻohalahala, he ʻōlelo he mea. No ka mea, he nui, he mea nui wau i kuʻu kupuna kāne a me kuʻu kupuna wahine. Yeah, punahele ʻoe. Yes, he punahele. Holoi ʻo ia iaʻu kuʻu lauoho. ʻAe. Lōʻihi. Lōʻihi and Milomilo. Wiliwili ʻo ia. Ka manawa hele hoʻi mai wau e noho i Molokaʻi, piha ka uku, ʻoki ʻia ka lauoho. ʻAe. Ua noho ʻoe me nā kūpuna ma hea? Ma. Ia, noho mākou i Alapaʻi. Oh, ma I Honolulu. A, ʻo ia, kēlā ʻaoʻao hoʻi. Na, ʻo ia koʻu wahi kamaʻāina ai ʻo Honolulu. A, neʻe mai i Molokaʻi, ʻoki ʻia kēlā lauoho. ʻAʻole he loaʻa ka manawa kuʻu māmā e kahi kuʻu lauoho e ʻoki ai ka. Nui nā keiki. Oh, wiliwili. Kēlā manawa, ʻo nā keiki wahine a pau loa. ʻAe. ʻOki. Like me ko ʻolua kēia manawa, ʻano o pōkole, maʻalahi paha ka Yeah, mālama. maʻalahi, maʻalahi, pololei. A he nani ke nānā aku. But ka noho ʻana i kēlā manawa he Paʻakikī ka noho ʻana. ʻEā, he hana ia, ʻeā? Nui ka hana no ka mea hana mākou me ka lio, me ka palau lima, ʻaʻale palau mikini. Aia lā. ʻAe, ma ka lima hoʻi, ʻeā. Yes. And inā, inā ʻaʻale ʻoe kanu ʻoe i ka meaʻai. Hele ʻoe a ʻolowī, ʻeā? ʻOlowī maikaʻi. ʻOlowī a ʻiwi wale nō paha. But lucky nō hoʻi mākou no ka mea kuʻu keikūnāne e helu ʻekahi nāna e mālama iā mākou. And ka manawa noho mākou ma neʻi. How many guys? Eight? ʻEwalu? ʻEā, ʻeā, ʻewalu. ʻEwalu mākou. And nāna hoʻouna ka meaʻai iā mākou. Akā, kuʻu auntie, Mrs. Kahinu me kona kāne, lāua kōkua iā mākou, hāʻawi mai ka pipi, ka puaʻa, ka moa, and then mālama mākou, and then ka manawa mākou kūʻai, hāʻawi mai kālā iā lāua. A, ʻo ia. ʻO ia. Pēlā paha ka hana ma Molokaʻi nei, kōkua aku kekahi inā nui ka poʻe keiki o kekahi, a pēlā i hana ai ma ko ʻoukou wahi. So, noho mākou ma neʻi, aʻo mai kuʻu pāpā me kuʻu māmā kēlā manawa he Kalawina mākou. Kēlā hale pule e kū ai i Hoʻolehua nei the Protestant Church. Na mākou e kūkulu kēlā. Oh ia? ʻAe. Ah, he kahu ʻo ia ma laila? ʻAʻale. He lālā wale? He lālā wale nō. He hoa? He. No, ia he hoa hānau. No, he hoa hānau, but he was a the board of deacons. Ah, ʻo ia. Yeah. Okay. And, um. Leo? Leo? Ewena Leo? Yeah. Yeah. Ewena Leo. Ewena Leo. And then, ma laila, no ka mea i ka. Aʻo mai kuʻu pāpā iā mākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Loaʻa mākou ʻohana i ka, i ka kakahiaka. ʻAe, And ʻohana hou i ka pō, i ka hola ʻeono. A. ʻO ia kā mākou hana ma Niʻihau. Kakahiaka? Hānai ʻia wau me kēlā ʻano. Oh, ʻOhana i ke kakahiaka, ʻohana i ka ahiahi. Oh, yeah, pololei. ʻOe e Hoʻomaka ʻoe i ka lā me Mālama ka ʻia ka ʻohana i loko. Kuʻu i ka lā me ka pule. ʻAe. And, Yeah. heluhelu mākou i ka Paipala. Yeah. ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Yeah. Ka hīmeni i loko ka leo hoʻonani. Yeah. Paukū paʻanaʻau. Yeah. A, ʻo, ʻo, paukū hoʻopaʻanaʻau. Yeah. Heluhelu ka paukū paʻanaʻau and ʻōlelo ka manaʻo. A, wehewehe ka manaʻo nui. Noho kuʻu pāpā e lohe iā mākou i ka ʻōlelo ʻana. No ka mea hele mākou i Hālawa i ka papa kula Sābati hōʻike. ʻO, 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 ʻo. Na ʻekolu mahina, nā wā every ʻekolu mahina hele mākou i Kalaupapa, hele i Kaluʻaha, hele i Waialua. Hoʻokūkū, eh, kēlā manawa, yeah. He ʻano hoʻokūkū kēia Hoʻokūkū, ʻae. Sābati hōʻike. ʻO ia? Yeah. And hele nā hale pule liʻiliʻi ʻākoakoa mai ma kahi hoʻokahi. Hoʻohui. A hōʻike nā keiki i ke akamai ma ka paukū ʻōlelo paʻanaʻau. Hawaiʻi wale nō. A, ʻo ia. A hele pū ʻoukou pākahi kēlā Oh, yeah. ʻO ka lawina, eh? Yeah, ka lawina. ʻAʻole wau ʻike inā mālama ʻia kēlā i kēia mau lā. Yeah, kēia mau lā, ʻaʻole. ʻAʻole, pau. Na Kēlā ʻōlelo mai lā, ma hele a kekahi wahi. hele nā ʻaha, e, ʻaha mokupuni. Yeah, ʻaha mokupuni. ʻAha. Yeah. Kohu like ke, He ke. pae ʻāina. ʻAno, a pa, a pae ʻāina. ʻO E, ia. um, e hoʻoulu kālā e no ka hale pule. No ka hale pule, ʻeā. No nā Kipa kahu. mai nā hale pule ʻē aʻe. Ka lālā o kēlā mau hale pule like. A na ka hale pule hoʻokipa. Hoʻokipa kekahi hale pule, Ke ʻae. kālā o kēlā haʻawina Na kēlā. ka poʻe ʻelele hele. E. Hāʻawi kālā ko lākou Hele lākou i noho mua ʻana. ke ʻaʻohe haʻawina maʻamau o kēlā Lāpule a hele lākou i mua ka ʻaha hīmeni, hoʻopaʻa, he aha, leo aku i ka ka paukū hoʻopaʻa leo a hoʻopaʻa naʻau. Yeah. Hīmeni a Hana maʻamau a nā keiki kēia. ʻAe. So no laila, kēlā manawa, you know, ua aʻo iā kuʻu mau mākua iā mākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pēlā ʻoe i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia ʻohana kakahiaka ahiahi no ka hale pule, pēlā? Pololei, but kuʻu kāne ʻelua, ʻo ia wale, walaʻau Hawaiʻi wale nō, ʻo ia mai Miloliʻi, ʻO ia? John Kema. Kema. No Miloliʻi mai, a he lawaiʻa paha ʻo ia? A well, lawaiʻa kēlā manawa ʻo ia ma laila, but neʻe ʻo ia i Honolulu and hana ʻo ia no ka Hawaiian Electric Company. Tita, you like, Tita, you like coffee, Tita? No, no, no. Pehea ʻoe, Auntie Clara? Kope hou paha nāu? Wahi a Auntie Minerva, ʻaʻole. Hang down my leg too much. Ua hoʻolohe iho nei ʻoukou i kahi papahana o ka Leo Hawaiʻi hoʻopaʻa ʻē ʻia ma ka mokupuni ʻo Molokaʻi. Mahalo nui i nā hoa kamaʻilio ʻo ia nō ʻAnakē Lani Kapuni, Clara Kū, Minerva Keawe, me Alice Aiwohi na lākou i hoʻokipa i ka papahana o ka Leo Hawaiʻi i Molokaʻi. He mau mea moʻolelo i koe no kēia papahana ma Molokaʻi a e hoʻomau ʻia paha i kēia mua aku. No laila, mahalo iā Molokaʻi i ko Molokaʻi. Mahalo nō hoʻi iā Manuwai Peters i kona mea hoʻokipa ʻana mai iā mākou ʻo Ka Leo Hawaiʻi. A i kēia mua aku, hoʻomau aku ana ia a hoʻolohe nō. ʻO ia ana nō. A mahalo iā Grace Pacific no ke kākoʻo ʻana mai. ʻO ia hoʻi. ʻAe, ʻae iā Molokaʻi i kuʻu iwa. Pā. Aia, ʻae iā Molokaʻi kuʻu iwa. Ke kula wale o Kalaupapa. ʻAe iā Molokaʻi kuʻu iwa. Ke kula wale o Kalaupapa. E papa, e pāpā ʻōlelo kāua, ʻoiai ka manaʻo me aʻu. E pāpā ʻōlelo kāua, ʻoiai ka manaʻo me aʻu. ʻO ke kū moku hoʻoniki, he ʻīniki welawela kai ala. ʻO ke kū moku hoʻoniki, he ʻīniki welawela kai ala. Alaʻa, alaʻa kou kū iki iaʻu, kai ia lele ka moana. Alaʻa kou kū iki iaʻu, kai ia lele ka moana. Haina, haina ʻia mai ka puana. Aia Molokaʻi koʻu iwa. Haina hou mai ka puana. Aia Molokaʻi koʻu iwa. He inoa nō Kūpaokalani.